Si Mayor Laurely Pacquiao, ma'am. Salamat daan sa tuna, ma'am. Governor Rogelio Pacquiao. Former Congressman Bobby Pacquiao. Sa ating Congressman, Attorney Loreto Ton Acharon. Former Congressman June Acharon. Mayor Rosalita Nunez. Si Mami Jonisha. May gabi, ma'am. Mingaw ko sa kong lola kay kanawong kayo mo sa mama sa kong papa, ma'am. Sa mga konsehal ng lungsod, barangay officials, SK officials, City Administrator, Attorney Jeng Gakal, City Legal Officer, Attorney Bong Gakal, Chief of Staff, Attorney Haji Herrera, sa lahat ng executive, assistants, department heads, assistant department heads, division chiefs, government employees, event organizers, og sa ato tanan na naa diri karong gabi. Mayong gabi sa tanan. First of all, on behalf of my father, Senator Ronald Bato de la Rosa, I wish to thank you for inviting us to spend this day with you. Pasensya na jud, wala akong amahan kay busy ka ito siya karon. So ako ang iyang gipadala. Pero sakto lang kay kanawong man mi og gamay na lang kami na pud og lawas. Kabalo na mo basta kitang mga Pilipino, kitang mga Bisaya. Hilig gyud ta mga say. Kabalo mo anang mga say? Kabalo mo? Asay kaon, asay pista, to ato dito. Maupod nga na ako karon diri. Kailangan magtinanaway rata sa tuna. Ang mga say po da diri karon. But kidding aside, there is always something special about Filipino celebrations. The way we can turn one day into a week's worth of festivities. Ang atong lechon, pwede pa na maprito. Pagkahuman ni prito, pwede pa na siya mapaksiw. Atong mga spaghetti, pwede pa na ma-9 lives. So ang ato ang one day, pwede pa na siya ma-1 week when it comes to our festivities. The way we can all dance and sing and play despite all the hardships. And most of all, the way we can look at what we have, realize how blessed we are. So blessed that we can share what we have with our families, our neighbors, and of course, our entire community. I hope that this yearly Tuna Festival will always remind us not only of how blessed we are, but also of the call to share what we have to those in need. Kini nga kinaiya, nakatuon ako ni sa kong papa. Sa TV, sa mga hearing, isog kaayo. Ipang sight in contempt ang mga dili musulti og tinuod. Pero sa tubangan, sa mga ordinaryo na Pilipino, ang iyang pusong bato, malanay, mahimong pusong mamon, makaluluyon, matinabangon. Busa karong adlaw, sa atong pagmaya o pagsadya, hinumduman pod nato ang ato ang responsibilidad sa uban. Magtinabangay, magsuportahay kitang tanan. Maulang og happy fiesta, daghang salamat. Thank you so much, Chief of Staff Marian Cristel de la Rosa Estumensa. Daghang salamat sa inyong pag-anhi sa tuwa din sa General Santos sa sir. Maayong gabi ka na tong tanan. Kusga na akong tingog para makamatatang tanan. Katugo na mo. Unang-una, magpasalamat sa atong buhing ang Ginoo nga permanente nagauban ka nato, nagahatag ka nato og panalangin kanunay nga giligay ta sa kadautan ug gitagantag kabaskog sa atong panglawas.
Pinaka-importante gina ang Ginoo, pasalamatan nato. My fellow generals, good evening to all our partners and guests. Happy Tuna Festival to everyone. Nalipay ko na magkauban kitang tanan karon dire nining taknaa sa atong pagselebrar sa 25th anniversary ng Tuna Festival. It brings me happiness to be here again celebrating the abundance of our city's most important commodity, the tuna. This year's theme, Tuna Saya, Tuna na Pag-asa, Tunay na Pag-asa, resonates with me deeply in my career as a boxer and as a public servant. I have encountered many challenges and setbacks. But it is in those moments of difficulty that we find our true strength, our true joy, and our true hope. The tuna industry, like any other industry, is confronting challenges in these uncertain times. But I urge you to never give up. Ayaw mo kanang ka-discourage. Together, we can overcome any obstacles that comes our way. Let us continue to innovate, to find new and sustainable ways to harvest and market our tuna. Remember, challenges are opportunities for development. I am here to reiterate that I fully support the tuna industry in General Santos City. I would also like to appreciate all your efforts and sacrifices. Congratulations to all the hardworking men and women who make things happen. By God's grace, coupled with our faith and determination, we can continue to bring joy and hope to our city and beyond. So let us celebrate this year's Tuna Festival with all our hearts. Huwag kalimutan magpasalamat sa ating Panginoon. Let us be thankful for our heritage and for God's abundant blessings. And let us never forget the true meaning of tunay na saya, tunay na pag-asa. Mga generals, thank you and good evening. Maraming salamat po, Sir. And for tonight, in the realm of festivals, there exists a guiding light, a visionary who orchestrates the harmony of colors, sounds, and experiences that define our gathering today. Baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. My God, I'm feeling in the air, taking some miles up above. I'm sizzling like a snail, honey, I'm fine. I feel it everywhere, nothing scares me anymore. Lift me up before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know. Summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above. I'm sizzling like a snare, honey, I'm fine. I feel it everywhere, nothing scares me anymore. Lift me up before you go.
Salamat sa nagsilbi na sakay. Sa akin nagtulak nakasabay. Sa bago pumoto nakasakay. Akala ko dati ganito na lang. Eskwela, trabaho, gano'n na lang. Hinanap sarili ang takbuhan. Konting binili na ambulan. Ibasa sa alaman, huwag magdamot. Ang aking halaman ay isang gamot. Daming galit, daming di makagit. Daming galit, daming di makagit. Utak pa dumi gamit pulisyon. Realidad hindi ilusyon. Wala swerte lahat. Dito na tingnan ng solusyon. Utak pa dumi gamit pulisyon. Realidad hindi ilusyon. Wala swerte lahat. Ay tamang oras, huwag masubi. Para mo hirap. Lahat ng yan, sa'yo may balik. Para mo hirap. Ano ba ang mga plano mo? Ikaw rin napag-usayan mo. Kung hindi mo kailangan, kailangan mo. Yeah! XP Jensen! Thank you so much.